السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نبداو لا فورماسيون سور دافينشي ريزولف 16. جو سي بأن ان جروب ديال دوزيام اني كنا ديجا شفنا الحصة الأولى قبل ما تقطع الدراسة، ولكن فيو لي سيركونستانس وباش نمشيو في لو ميم ريتم أنا غادي نعاود لا لوسون من الأول، كوم سا تو الموند يقدر يمشي بلو ميم ريتم. حتى الدراري ديال الكور دو سوا غادي يقدروا يستافدوا من هاد لا فورماسيون سور دافينشي ريزولف. و دو لا ميم اوكازيون الدراري ديال الكور دو سوا كنت ديجا بديت معاهم ادو بروميي، الوغ حتى هما غادي نعاود لا فورماسيون من الاول باش تو الموند يستافد، الدراري ديال النهار والدراري ديال لي كور دو سوا. قبل ما ندخل في لا لوسون، لي زيلاف اللي ما عندهمش دافينشي ريزولف مانستالي في لي بوست ديالهم، سهل جدا انهم يتيليشارجيوه من لو سيت اوفيسيال ديال دافينشي بلاك ماجيك ديزاين. يا هادي لادريس، وغادي يلقاو لوبسيون بور تيليشارجي دافينشي ريزولف. كاينين دو فيرسيون، وحده gratuite ou la version studio اللي هي payante. Pour suivre la formation, vous n'avez besoin que de la version gratuite، ماشي مشكل. وغادي نحاول انني نتيليشارجي لكم هذيك لا فيرسيون ستوديو ونحطها لكم في الدرايف، ودابا نعطيكم لو ليان ديالها. مي بعدا اون اتوندون خذوا بعدا هي اون فيرسيون gratuite pour suivre la formation. Au lancement de DaVinci Resolve, il s'ouvre sur cette fenêtre. Il a déjà des projets listés ici. Sinon, on va démarrer avec un nouveau projet. Depuis la version 16, DaVinci Resolve qui est sur la page qui s'appelle la page 4. وقبل ما نبدا نشرح هاد les pages ou le fonctionnement de chaque page, il faut savoir que DaVinci Resolve est la seule solution sur le marché qui propose toutes les opérations de post-production en un seul logiciel. Avant de démarrer quoi que ce soit, si vous avez installé DaVinci Resolve pour la première fois, il va s'ouvrir avec une interface en anglais. Alors, غادي نبدا les préférences système. DaVinci Resolve préférences. عندي les préférences système et les préférences utilisateurs. Au niveau des préférences utilisateurs, on a la possibilité de changer la langue, من l'anglais, le français. Une fois غادي تبدل لا لونغ، خاصك ضروري تعاود تسد دافينشي ريزولف وتحلو من جديد باش يتحل avec une interface en français. Très bien, je suppose انكم عندكم دابا la version en français. puisque انا دابا في هاد لا بارتي préférence غادي نستغل الفرصة باش نهضر على des préférences اللي هما très utiles. ديما في l'onglet utilisateur عندي la possibilité باش نبارامتري l'enregistrement automatique. نقدر نكوشي هاد l'option enregistrement en continu باش يكون دافينشي ريزولف كيسجل en temps réel بحال داك الشكل اللي كيدير Final Cut. En même temps, je peux programmer mes sauvegardes automatiques. Chaque 10 minutes عندي un enregistrement automatique, toutes les 2 heures عاوتاني واحد آخر, et tous les 2 jours عندي une autre sauvegarde. Et de la même occasion, ردوا البال, ici le projet اللي غيكونوا فيه les backups ديالكم فاش كيكون ان فاش كتقدر انه تبلونطا اللوجيسيال وتضيع في الخدمه ديالك. الا بغيتي تعاود ترجع وحده من هاد لي سوفغارد اوتوماتيك خصك ضروري تمشي لهاد لو دوسي هذا اللي فيه لي باكاب، يعني اللي فيه لي سوفغارد اوتوماتيك. Les autres préférences نشوفوهم au fur et à mesure. Puisqu'on débute sur DaVinci Resolve, je vous invite انكم تجيو لهاد la barre avec un clic droit et demander à afficher les icônes et les libellés. C'est beaucoup plus significatif pour quelqu'un qui débute sur DaVinci Resolve. Alors هنا غادي يبان لكم بأن DaVinci Resolve كيقسم le travail sous forme de pages. بحال عندنا des petits logiciels regroupés في un seul logiciel. Alors كما سبق لي الذكر أن la page اللي كتحل par défaut فاش كنبداو un nouveau projet c'est la page 4. وهاد لا باج 4 نورمالمون يلاه تزادت في لا فيرسيون 16، والهدف منها هما انهم يسهلوا لوبيراسيون دو مونتاج فيديو. يعني سي ان بو بلو رابيد de créer un montage في هاد l'interface que dans l'interface les voix professionnelles. Alors depuis la version 16 DaVinci Resolve دابا فيه 7 ديال لي باج. لا باج الاولى سي لا باج ميديا، وهذه كتسمح ليا انني via هاد l'espace de stockage n'importer des médias في le projet ديالي. ومن بعد نورمالمون خصني ندوز لا باج 4
باش نكري un petit bout à bout بالزربة وإلا عندي des opérations de montage un peu plus sophistiquées, plus avancées, خصني ضروري ندوز la page montage. Une fois qu'il s'allie le montage, on a une page pour les effets spéciaux سميتها fusion. C'est l'équivalent ديال After Effects ولكن في نفس اللوجيسيال. باقي نحنا في دافينشي ريزولف وهنا نقدروا نديروا des opérations d'effets spéciaux presque similaires داكشي اللي كيوفر لينا After Effects. عندنا لا باج étalonnage وهذه نورمالمون لا باج اللي غادي ندوزو فيها اكبر وقت ممكن لانها هي اللي كتخصنا بالدرجه الاولى ولان دافينشي ريزولف مشهور جدا بلي بيرفورمانس ديالو اون تيرم دو كوريكسيون دو كولور اي ديتالوناج فيديو. الفيرلايت سي اون باج بور لو تريتمون اوديو واخر باج سي لا باج اكسبورتاسيون اللي كتسمح ليا انني نبارطاجي le projet d'ILE plusieurs formats. Commençons d'abord par la page média. La page média va me permettre via l'espace de stockage d'aller parcourir mes disques durs pour importer mes rushs. Alors, c'est en gros, c'est là où va se passer toute l'opération de déruchage. Où l'espace de travail de DaVinci Resolve قريب اكثر الفاينل كات برو باسكو عندنا هاد لو كومبورتمون ديال دي بانو بيرمانون اللي بور لي اكتيفي او بيان لي ديزاكتيفي يسوفي دو كليكي دوسو بحال هكا يعني نفس لو كومبورتمون اللي كنا شفنا انصومبل سور فاينل كات برو. اي بانو هنايا الا نقدر انني نكليكي على السميه ديالو باش نحلو ونعاود نكليكي بنفس على نفس السميه باش نسدو. يعني لي زاليف qui ont suivi la formation de Final Cut Pro, ils savent très bien que c'est exactement la même chose. Alors ici sur l'espace de stockage, on dit des chemins déjà par défaut affichés par DaVinci Resolve. Les chemins هادو normalement il a un chemin fréquemment utilisé كتستعملو بزاف كتحط فيه لي روش surtout مثلا كاينين بزاف ديال لي زاليف عندهم هذيك لا موفيز هابيتود انهم كلشي كيحطوه في البيرو وهنا صعيب شي شويه انك توصل لو بيرو ديالك. الا كان كتفضل انك تخدم سور لو بيرو وما بغيتيش ديما تبقى تعاود هاد لوبيراسيون ديال تمشي تقلب على لو بيرو. لاحظوا دابا مثلا الا بغيت انا لو بيرو ديالي راه خصني ندخل لو ديسك دور ديالي ونقلب على لوتيليزاتور انا وفاش غندخلو غنقلب على لو ديسكتوب عاد غادي نلقاه. داكوغ الوغ هنا بيان سور عندي دو بوسيبيليتي يا اما هاد لو ديسكتوب ديالي غندير عليه كليك دغوا ونطلب اجوتي لو دوسي او فافوري وفي هاد الحاله غادي تزاد ليا ici في لي فافوري ديالي فافوري هي لو ديسكتوب كوم سا ما نبقاش اشاك فوا كنعاود هاد لوبيراسيون هادي باسكو سي با فاسيل دو retrouver لو بيرو ديالك سور ان ماك باغ اكزومبل. وكاينه لا بوسيبيليتي الاخرى هي انك فيا لي بريفيرونس دو لوجيسيال في لا بارتي سيستم espace de stockage انك ici tu peux ajouter les chemins ديالك habituels que tu veux retrouver par défaut ici في هاد la partie espace de stockage. Voilà. De ma part, mes rushs se trouvent sur un disque dur externe. Je vais l'explorer pour aller retrouver le dossier où se trouvent mes rushs. Alors, puisque j'ai beaucoup de dossiers, je vais opter pour la fonctionnalité de recherche. Je vais chercher ici le dossier ديالي وباش ما نبقاش à chaque fois نقلب عليه غندير عليه كليك droit ونطلب ناجوتي هاد لو دوسي au favori. Voilà. Ça va m'épargner beaucoup de temps dans les prochaines opérations. وهذا وبور هاد l'initiation DaVinci Resolve غادي نستعملو لو دوسي Azka Media اللي كنا ديجا استعملنا en classe. Je crois que كاع les élèves عندهم هاد لو دوسي et de toute façon اللي ما كتوفرش له هاد لو دوسي راه انا غادي نحط لكم لو لين باش تيليشارجيو لي فيشي ديكزيرسيس كاملين اللي غنستعملو في هاد لا فورماسيون. Je vais explorer mon dossier, double clic. Déjà ici, d'abord, faites l'espace de stockage. قبل كاع من importer. Déjà, DaVinci Resolve qui سمح لي انني نفيزيوني juste en survolant. نقدر نكبر هاد لي مينياتور. Voilà. وهنا quand je survole عندي un aperçu en temps réel ديال le contenu ديال mes rushs. هاد le comportement إلا ما كانش عندك il suffit انك تجي هنايا لهاد le menu
اللي فيه le moniteur ici طلب هاد l'option pré-visualisation en direct des médias. ou bien sûr تقدر تحيدها لما كانش كتعجبك. Voilà. Ou bien sûr نقدر directement ici ندير des opérations comme input et output. هانتوما هنا عندي mes points d'entrée et sortie جداد. Voilà. يعني هنا directement في هاد l'interface هذا avant même d'importer les ruches on peut dérucher يعني on peut visionner et délimiter les bonnes prises. Voilà. عندي واحد le bouton مع هاد لي مينياتور كيسمح لي انني الا كليكيت عليه كناخد فكره على لا ريزولوسيون لا كادونس اي لاسبي راسيو ديال لي بيكسل اللي هو ان بيكسل كاري في هاد لو كا هذا لو كوديك اللي تستعمل بور لونجسترمون. فوالا با مال دانفورماسيون كنقدر نفيزيونيهم ديريكتومون اون كليكون على هاد لو بوطون هذا. لوتر بوطون سي جوست كيعني بان هاد لا فيديو راه فيها فيديو اي اوديو. هاد لو سين هذا ما كيدير والو. باش نامبورتي دي روش في البروجي ديالي il suffit انني نغليسي vers هاد لا بارتي اللي سميتها لا bibliothèque de médias. Une fois je vais le glisser sur la bibliothèque de médias, je vais obtenir ce message. Alors هاد le message quelque chose de très important في DaVinci Resolve parce que هنا DaVinci Resolve لقى بان la fréquence d'image par défaut اللي عندي في اللوجيسيال مخالفة لا فريكونس ديماج اللي كاينين في لي روش وكيطلب مني انه يا اما غادي نموديفيي باش نرجع البروجي ديالي فيه لا ميم فريكونس كو سور مي روش او لا غنطلب نو با موديفيي وكوم سا غتبقى لا فريكونس بار ديفو. alors je vais annuler tout ça commande Z وغادي نوريكم فين كاينين لي بارامتر بار ديفو. alors غادي نجي لهاد لا رو دونتيل تحت في le coin inférieur droite, voilà, paramètres du projet. غنكليكي عليها وغادي نشوف le projet ديالي configuration du projet وغنشوف بان la résolution par défaut اللي عندي في اللوجيسيال هي format Full HD pixel carré avec une fréquence de 24 images par seconde. يعني je vais annuler هادشي فاش غادي نهبط هادي لا بيبليوتيك دو ميديا وغادي يعطيني هاد لو ميساج الا درت موديفيي غادي يحول لو بروجي ديالي من 24 ايماج بار سكوند لا فريكونس اللي كاينه عندي هنايا اللي هي 25 ايماج بار سكوند. موديفيي سي فو فو رابلي فاش كليكيت هنايا كانت عندي 25 images par seconde. دابا le projet ديالي ولا fait une fréquence de 25 images par seconde. Je retourne ici sur les paramètres de mes projets. ولاحظوا DaVinci Resolve a changé la fréquence d'image pour correspondre la fréquence sur mes ruches. علاش قلت بان شي حاجه اللي هي très importante في DaVinci Resolve انك décider la fréquence d'image parce que la seule chose اللي DaVinci Resolve ما كيتفاهمش فيها هي هاد la fréquence d'image. الا ما بدلتيهاش دابا ولا ما ديسيديتيش فيها دابا ما يمكنش ديسيدها من بعد. لاحظوا مثلا دابا الا مشيت sur la page 4 وغليسيت هاد لو ميديا باش نكري اون سيكونس وحاولت par la suite عاد نصلح المشكل. لاحظوا j'ai plus accès le changement de la fréquence d'image. C'est quelque chose de définitif في اللوجيسيال. الا بغيتي تعاود تبدلها خاصك تمحي التايم لاين ديالك في خطره وعاد غادي يعطيك الحق انك ترجع تبدل في هاد لا فريكونس ديماج. يعني الا كنتي بديتي الخدمه ديالك امبوسيبل انك تعاود ترجع تبدل في لا فريكونس ديماج. هذه من جهه. من جهه اخرى je vais annuler retourner la page média. Je vais supprimer la timeline. Nous avons l'habitude, في les deux logiciels اللي قريتو اللي هما Adobe Premiere ou Final Cut, أننا normalement quand on glisse un média pour créer une timeline, c'est la même chose. بحال هنايا بحال كريت بها une timeline. Normalement, nous avons l'habitude أن le logiciel va créer une timeline, une séquence à base ديال les ruches ديالنا. يعني أن التايملاين ديالنا غادي تاخد les mêmes paramètres اللي كاينين في les ruches. C'est la chose
اللي ما كيديرهاش par défaut DaVinci Resolve. Et pour vous montrer, je vais supprimer les médias وغادي نجي les paramètres de projet. Et juste pour l'exemple, لاحظوا شنو غادي ندير. غادي نحول le projet ديالي ل 720 ou 24 images par seconde. Je vais enregistrer. Et je vais refaire l'opération. Je vais glisser un de mes médias sur la bibliothèque de médias. Je vais avoir le message habituel m'invitant à changer la cadence. Je vais faire modifier. Et là, regardez avec moi. Les médias Diaouli, ils ont une résolution de 1920 sur 1080. Si je viens maintenant sur mon projet, il est toujours à 720. Il a juste changé le 25 images par seconde. Pour être plus clair, je vais passer sur la page 4, glisser le média sur la timeline. Et si je viens sur ma timeline, consulter ces paramètres, clic droit, paramètres de la timeline, vous allez constater que DaVinci Resolve n'a pas changé de résolution sur la timeline. Il a gardé la résolution par défaut اللي كانت عنده في les paramètres ديال le projet. يعني إلا كان هنايا une résolution راه le fait ديال انك تغليسي le média في timeline ou la bibliothèque de médias, ça va pas changer la résolution. Juste DaVinci Resolve dès que le message اللي كيعطينا راه فقط باش يبدل هي la fréquence d'image. هو ديما il va conserver ce que tu as déjà ici. J'annule et je retourne la page média. Pour résumer, DaVinci Resolve ne change pas la résolution du projet pour correspondre à celle des ruches. Il faut faire ça manuellement. Ça veut dire avant de commencer votre projet, vous devez venir sur ce bouton-là, consulter votre résolution et votre fréquence d'image, puis venir sur les paramètres de projet et les intégrer manuellement. 1920 sur 1080 avec 25 images par seconde. Je fais enregistrer et là, je n'ai aucun souci dans le reste de mon projet.